Cara membuat sorban. Bismillahirrahmanirrahim. Cara membuat sorban. Yang pertama, lilit ke sini. Baru cantolkan ke sini. Baru lilit lagi ke sini. Lilit, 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 lilit. Kalau kesusahan yang bisa dililit, gampang aja. Udah jadi. Cara yang ketiga, dibuka ininya satu, dan kalian lilit dan bikin ke sini, dan bikin ke sini ya, dan bikin ke sini, dan jadi. Free Palestine. Free Palestine.